tubunai. Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur ki! Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur ki! Tipra Motha! Hohom dodom khlai Khowai Lahar YTF rok rally khlaikha. Khowai District Level 1 Day Conference o phai manjak phaikha EM Suhel Debbarma, EM Robindra Debbarma, EM Ananto Debbarma, YTF ni President Suraj Debbarma, YTF GS James Debbarma, Khowai District ni President Prosmit Debbarma tei YTF ni sengkrak rok phai manjak phaikha. Hakhe no naitongdi choyawi Nokbar TV News. Maharaja ki! Bubagra long live! Hambai, norok media takhuk songno, chwngno jora rimani bagwi. Chwng YTF, Youth Tripura Federation, chini Bubagrani sengkrak, chwng chini je Tripura hasteo je atta district tongmani, o atta district o rwgwi chwng chini YTF rok je saljani conference khlai tongmani, joto jagano paikha, tini chini Khowai paithak, tini chini mo Khowai o je chini luku kuthumung norok bo social media twi bisingtwi nukha na je Tripura hasteo regional party, this is the first time Khowai town hall o chini regional party ni wngwi chini Bubagrani YTF, Youth Tripura Federation, je one day conference khaimani, norok nukha na bo bwswk great success wngkha. Mane chwng khnakha je chini mo je movement tei chini rally nugwi Tripura hasteni plus chini Khowai hasteni je kubuni bosong tongnai rok bo ba kubuni party ni tongnai borok bo, borok bo ma sakha, yes, ba Bubagrani party le phunugwi rikha, abo hai khe chini thani khobor sopaikha. So chini mo YTF ni tini one day conference ni chini motto mono je YTF Bubagrani Youth Tripura Federation chini ha tei dophani bagwi je chini naharmung Greater Tipraland je chini Tiprasa Accord aboni bagwi kun dino nogo nilal khe achugwi rijai bisingo thu tongla. Jotokhon porjonto chini Tiprasa Accord implement wngya sak chini Tripura hasteo Greater Tipraland khairi maya sak porjonto chwng YTF Youth Tripura Federation Bubagrani sengkrak rok siring siring khe nogo achugwi tongya, abono rwgwino tini o one day ni conference. Approx bwswk rok borok rok? Approx chwng tini accept khaimani 10,000, 10,000 wngliya, 8,000 something wngkha. Norok nijeno nukha, norok bo norokni media ni bisingtwi coverage khaikha. So chini mo je ang uansugo je chini atta district ni bisingo je tongmani Khowai East, North, Khowai is the best hinwi ang uansugo je mo chini mo Khowai ni YTF ni je district program mono jotoni sai great success wngkha hinwi ang uansugo. Hambai. Naidi, ani boyos tabuk 40 plus wngwi tongo. Ang nukha kwbangma party kwchak, kosom, kuphur, kwkhwrang joto phano nukha, vote rwui phaikha, kintu ang je ani je observation o kwlaimani je lai thangnai party rok, ang uansugo je borok ha tei dophani bagwi, chini Tiprasani bagwi borok samung khlaiya, borok samung khlaio nijini post position, bahai khe minister kotor manani, bahai khe minister manwi kwbangma post manani, kaham kaham post manani, bongni motto abo simi se. Kintu so chini Bubagra tei chini Tipra Mothani motto abo ya, chini Tipra Mothani motto hwnkhe party not important hai se, chini bagwi dopha important. Joto din porjonto dophano phiyokma rinai sak porjonto chini Tipra Motha choba khlai tongnai, tei joto chini Tripura hasteo je chini 20 dopha tongmani, o 20 dophano thansa khlaiwi kaisa permanent solution rinani abono chini motto, chwng abo chini Bubagra tongsak chwng abono success khaibo rinai hai se. So hambai.